CPIML long live! Long live, long live! CPIML long live! Long live, long live! CPIML long live! Long live, long live! Hemprek longle-te! Itum sangse! Hemprek longle-te! Itum sangse! Hemprek longle-te! Itum sangse! No Autonomous State! No rest! No Autonomous State! No rest! CPIML zindabad! Zindabad, zindabad! CPIML zindabad! Zindabad, zindabad! CPIML zindabad! Zindabad, zindabad! Hemprek longle-te! Itum sangse! Hemprek longle-te! Itum sangse! Ti, puthot keparjapthu labangso along nangchetongdun nelitum SPCI member abihai atum ta do, lasi neli men ke Kolomsing Teron lo, 21 nong Borjan constituency, labangso area committee, CPIML area committee secretary lo, lapen thupo lake Kensing Kramsa, alangli ke ilitum la klemrarap, laso member lo, Borjan district a-member lo, pen thupo alangli Kro Sangho, lake Longsing Kro, la ilitum Borjan constituency klembangphu plus Borjan district along ta member lo. Lapen alangli Singnar Sangho, Bapuram Singnar lake Borjan district CPIML bangso district, so Borjan district committee a-secretary lo. Anthu alangli Bikram Terang lake Dhansiri constituency area committee secretary plus SPC ta member lo. Lapulo, nangtum aphanta antusi la media atum aphanta choro parlo, pini ason atum apor nangchipi pen ajak, lasi lason lo jasemet pet alam lapulo, damtang 1986 pen labangso kachesong a-movement angbong along party chekakdak aphi 2000 a party chekakdak pen aphi labangso ingsamri ingsamdem, lasi rat atum pulo CPIM, CPIML ke avedetlo ma. Seta itum joijoi pen klembom dambom vangbomsi pini 2025 labangso pini ladak March kalang 30. 30 arni itum la vote mane laso heri Dhansiri pen Borjan labangso chelangpet parjapetsi pini puthot CPIML labangso 244A labangso a-movement puthot ingthurpon nangji, nelitum chepeng pensi pini pen ke nelitum jakong chepharang-iklo, lasi labangso India Constitution along ketok 244A, Article 244A labangso implement metik ke nelitum CPIML pen ahin abangke kadokave la rat chari asong do-an atum aphanta la Hemprek labangso kar-i, labangso kemang laso rat chari apharman ke, atum aphan ke nelitum sorsa ponpe, lasi rat chari do-an atum seta la ilitum kar-i, Karbi Anglong kar-i, lake 244A, so autonomous state, labangso along ke klemrapet damrapet nang pusi pini pen abangke nelitum CPIML Borjan Area Committee plus Dhansiri Area Committee penta jakong chepharangpon kecheng-iklo. Lasi puthot neli along do la Kramsa, Comrade Kramsa pen le lamthe arjupon-ik nang. To, pini nanglitum ladak Rongpimplam, Borjan Area Committee Office along, lapen Dhansiri, 19 Dhansiri Constituency laso Area Committee Office kepangni along, pini nanglitum media korte atum kevang, suri suri akardom pajirlo, nangtum aphan sitame. Lasi pi apotsi ladak puthot CPIML pangtangpon nangkok. Pangtang nangkok alam abangke lason hang. Nelitum 1986 pen sitame CPIML pen abangke Hemprek abangke ining kamatha thip dovek, lasi non pusitame nelitum tengne. Sitame non abang sitame nelitum party abangke pangtangponbompo, pen party abangke nelitum pangtangvekji. Lasi non Bokajan district abangke nelitum abangke pini pen abangke CPIML kepangtangji aphansi a-constituency tin sitame nelitum dampo lapen pangtangpo. Lasi office sitame nelitum keseng nangji sitame sengponbompo. Athe loma pi apot ma CPIML pangtangpon nangji pu abangke ladak Karbi Anglong homoisa abangke khetan do. Lasi ladak abangke non tame Borjan along le langdam pusitame pini Sainik School pen chenglok, solar project pen chenglok, lapen non akimi thu kevanthuji abangke pini ladak ke CBG pu alam nanglelelo, Ambani Adani aphan along le kipi alam nanglelelo. Laso aphuthak alam ke ilitum abang ke matha un-e pin laso akesung doji. Lasi laso aphrang aphrang lahai alongle phelang si padam lap pulo tangte itum state kehang sitame ali avedetji. Lasi state itum longlok aphisi halahai nangji ma nangne ma sitame rat do lapen gaonbura do, sorkari gaonbura do lapen ladak Karbi Anglong arat atum akethe keding do. Halaso state longlok aphisi lahai vanji ma vanve ma, company biji ma bive ma sitame kachingvai kenangsot pusi CPIML ahin pen kamatha dam do. Lasi first abang ke autonomous state si itum abang ke chesong thur nangji, autonomous state abang si longvek nangji pusi CPIML ahin abang ke kamatha do. Athe ladak state longloklo pute dak non kethurmi ariso ejang atum aphan matha dam sinang. Ladak abang ke non ke APSC exam pusitame, lake itum abang ke Karbi Anglong si state longloklo te, ladak ke Karbi Anglong Public Civil Service itum vangpo, commission si vangpo. Lasi hala abang si itum nangji. Lasi laso abang state le longlo ke dak si itum ke gazetted officer te dak si man lapu. Seta longle akup lote longle phelang aphelang abang ke la abang ke chokche. Lasi CPIML ahin pen abang ke non abang ke party pangtang ponpo, lasi party pangtang pon aphrang te state alongpo, lapensi itum joike pen sitame non kethurmi ariso ejang atum sakuri longle, bakuri longle, longji sitame tangka kipi nang, lahai itum thekdam longlo, lasi labang itum chokche, lasi puthot CPIML along klem rapji aphan, dam rapji aphan pusi, ato ya korte ingjir aphan ta choningri pon pado, lapen ke ansose itum klem pon rap nangpo, lapen chesong pon rap nangpo pusi, nelitum ahin pen ke kamatha do. Lasi pini sitame nelitum dak apor keme longsi, kadokave chetongsi, pini sitame ladak Rongklem plant pen along abang ke CPIML lapen Area Committee Dhansiri lapen Borjan aphan abang ke nelitum parjap ponlo, lasi nelitum abang ke joike pen kam keklem longji aphansi kamatha ponlo. Lasi nelitum aphi dolang lake SPC pen abang ke chetonglo, Sinar Sangho do, lapen Terang Sangho do, alanglitum pen puthot pathan pon thulang.